Awle, Pathienin vawisun hun ṭha tak el a mi pek nawk a. Pathien thuchah ei thei ang anga hril theina hun ṭha tak pek ei um nawk hi ropui le lawmum ei hei ti tak zet a. Hun ṭha mi petu le ei hringna vawisun chena mi hla pektu ei Pathien kuoma ei lawmthu le ropuina ei inhlan a nih. Ei khawvel harsatna, natna leia lockdown la fe zingin, biekin inkhawmnahai ei la nei thei naw zing a, chu chu remchanga hmangin YouTube channel-a Pathien thuchah hrilna, ṭhalaihai buotsai ei la hei fepui thei zing hi lawm le ropui ei ti tak zet a nih. Tuta ṭum hin Pathien thu ngaithla inla, hril inla tia ei hang nuom em em chu Isu Krista hung nawkna ti hi hril inla nuom um ei hang ti a. Ei khawvel hun tawng dam, ei khawvel hun her mek le ei hun hmang mekhai hi ei enin Lalpa Isu Krista hung nawkna hi hnai khawm a hnai ni ta dingin ring a um a. Khawvel danglam pei danhai ei thlir chun Lalpa Isu Kristan a lo hril hieng po po hi in hmu phat chun nauhase inṭanna ning a tih ti angin, a nauhase lo inṭanna khawvela thil tlung tinrenghai hi ei hang thlir vel chun, arkhuong tawm khawvar dinga arkhuong ang dam, nuhmeiin nau a nei tawma nauhase an voi ṭan ta ang dam le, chuong anga hrilkhiena ei Bible-a voi tam tak umhai hi a ni el ta awm de aw, a ni mek an tah, ti hi hriet theiin a um a. Chuleiin, vawisun hin Lalpa Isu Krista hung nawkna ti hi hril inla ei nuom tak zet a nih. Amiruokchu, Lalpa Isu Krista hung nawkna hi thupui len tak el a ni leiin voi khata hang hril seng el ding a ni naw a. Chuleiin vawisuna ding chun Isu Krista hung nawkna part 1 ti ngei ta, Lalpa Isu Krista hung nawkna sawng khatna hril ei tum ding a nih. Awle, Pathien thu tiemin lo hei ngaithla ngei ei tih. Thessalonika thawn khatna bung 4 chang 13-a inthawk khan hei tiem ei ta, ei ditna lai lai ei hei tiem lawr ding a nih. Thessalonika thawn khatna bung 4 chang 13-a inthawk khan bung 5 tiem ral kai ei ta, ei ditna lai lai hang lawr ei tih. Chang 13-a. Nisienlakhawm unauhai, midang beiseina hrim nei nawhai anga in lungngai nawna dingin, a inhai chanchin in hriet naw kan nuom nawh. Isu a thi a tho nawk ta ti ei ring si chun, Isua in tahai chu Pathienin ama ruolin hung ṭhuoi sa ngei a tih. Hi hi Lalpa thuin in kuoma ka hril a nih. Eini Lalpa hung pha chena dama lo la um zinghai hin, a in tahai chu lekhal naw tawp ei tih ti hi. Lalpa ngei chu khek ri le, vantirko chunghnung tak rawl le, Pathien tawtawrawt ri le, vana inthawkin a hung ṭum ding a ni si a. Chun Krista thi tahai chu tho hmasang an tih. Chu hnunga chun eini dama lo la um zinghai hi boruoka Lalpa tuok dingin, annihai ruolin sum laia hai khin zuk lakin um ei tih. Chuongchun Lalpa kuoma kumkhuoin um tang ei tih. Chuleiin hieng thu hin inthlamuon tuo ro. Amiruokchu unauhai, a hun le ni kawng thu hrim ziek pek in ngai naw a, Lalpa ni chu zana inru angin a hung tlung ding a nih ti nangni ngeiin chieng takin in hriet si a. Muongna le himna ti an hril lai takin, nuhmei nauhase angin kar lovin an chunga bohmangna hung tlung a tih, pumpel tawp naw ni hai. Ei meng khawmin, ei in khawmin, ama le ei hring kawp theina dingin, ama chu ei thi aiin a thi a nih. Chuleiin infuituin, insukṭhahnemtu seng ro, in thaw hrim hlak ang khan. Chanchin Ṭha Johan bung 14 chang 1-a inthawkin, chang 3 chen tiemin hang ngaithla ngei ei tih. In lungril lungin zing naw raw se, Pathien in ring, kei khawm mi ring ve ro. Ka Pa ina umna tam tak a um a, a um naw chun ka hril ta ding cheu a nih. In ta dingin hmun siemin ka fe ding a nih. Chun in ta dinga hmun ka hang siem chun hung kir nawk ka ta, ka kuoma lang ka ti cheu. Ka umna nangni khawm in um theina dingin. Pathienin a thu ropui tak ei hei tiemhai ei renga chana mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaiin lo hei kun ei tih. Hmangaitu Lalpa kan Pathien, i mi lunginsietna ropui tak el i zar kan zo a. Vawisun chen hin kan hringnahai i mi hla pek a. Nangma chanchin ṭha YouTube channel-a la hril thei ding dam, la puong thei ding damin kei khawm ka hringna i mi keisei pek leiin lawmthu ka hril che a nih. Kan khawvel hun tawng natna ṭium tak COVID-19 inleng leiin tuol suok ngam lovin, hi natna an vengna ding damdawihai khawm hmu la ni naw leiin mipui tuol suok lo dinga inkhar khip, lockdown a la fe zing leiin, biekinhai khawm kai thei lovin kan la um zing el a. Chu le inzawmin hieng hun hi hmang ṭangkaiin, in tiengahai nuom taphawthaiin kan lo ngaithlak thei dingin hieng hin online sermon buotsai inla tia ṭhalaihai remruotna zarin nangma chanchin ṭha hril theina hun ṭha tak i mi pek a, lawmthu ka hril che a nih. Vawisun hin Lalpa Isu Krista hung nawkna poimaw tak el ringtuhai kan innghatna, kan ringsan le kan beiseina thu hril kan tum a. Chuleiin vawisun hin Lalpa, hrilna le ngaithlakna kawnga i Thlarau Inthiengin mi ṭhangpui la, kei hriltu ding khawm nangin ṭul i tihai min hril suoktir dingin i lunginsiet ṭhangpuina ka ngen che a nih. Hi channel lo thlirtuhai le lo hmutuhai, lo ngaithlatuhai po poin nangma hung nawkna beiseia, nangma hung nawkna nghaka, nangma hung nawkna thlir zina, fimkhur taka kan dam lai ni kan hmanga, nangma hung hma khat amanih, kan hringnain nisa thlak hma khat ela, fimkhur le ditum tak ela nangma le hun kan hmang theina ding le kan lungril kan ngaituona, kan thlarau nunhai mi siem thar pektu ni dinga mal mi sawm dingin a mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Awle, ei ti ang khan Lalpa Isu Krista hung nawkna hi ringtuhai ei thuring bulpui, ei innghatna foundation poimaw tak el a nih a. Korinth khatna bung 15 chang 19 ei tiem chun, tulai dam sung chauha Krista chunga beiseina neitu ei lo ni chun mi po poa lungsiet um tak lo ni ngei ei tih, tiin tirko Paulan a lo hril a. Chu umzie chu ringtuhai hin dam sung chauha Krista ei beisei naw a, dam lai ni khel tieng, thlan khel tieng, thina khel tieng panga chatuon ram ei beisei a. Hi thlan khel tieng panga Krista beiseina neituhai ei ni hi ringtuhai ei vangneina a nih a. Hi khawvel chen chau, dam sung chau hi beiseina nei inla chu ringtuhai hi ringtu ei nina san hi a um naw ding a nih. Nisienkhawm Lalpa Isu Krista mi sandamna hi, Lalpa Isu Krista mi hung zawngna hi, hi khawvel chen chau ni lovin, chatuon dai hi khawvel taksa thina khela thlan khel tienga khawm aman hmun a mi buotsai pek hluo dingin a mi ti a. Chuonghai khawm chu a mumal boa, a thi hmasa sa hienga mumal boa um el ni lovin, ama ngeiin mi hung ṭhuoi dingin, mi hung kei thoa lo thi tahai khawm kei tho nawka a kuoma la dingin, ama ngeiin chanchin ṭha ziekahai voi tam tak a hrilna ei hmu a nih. Chuleiin Lalpa Isu Krista hung nawkna hi ei thuring innghatna le ringtuhai ei beisei innghatna len tak a nih a. Chuleiin ei ngaituo hlak ding a nih. Miin Krista hung nawkna a ngaituo naw a, a beisei naw a, Isu Krista hung nawkna khawm a ngaituo naw ni chun hi khawvel chen char a ngaituo tina ning a ta. Ringtu laia chu ringtu vangduoi tak a ni ding a nih. Nisienlakhawm, nang le kei ruok chu Lalpa Isu Krista hung nawkna ringtuhai, Lalpa Isu Krista hung nawkna beiseituhai ei ni leiin, chu chu ei nghak zing a nih, tiin tirko Paula'n a lekhathawnahai a lo hril ang khan, chu beiseina chun a mi ṭhuoi a nih. Khawvela rinum le ṭapin rumin ei um chang khawmin, Lalpa Isu Krista'n a mi hung ṭhuoi nawk ding a na, a mi keitho nawk ding a na, aman ei mitthlihai hrufai dingin, lawmman mi pe dingin, ei taksa ngei khawm khawvel suola inthoka min thlan suok a, rinumna tuor der ta lo dinga a vanrama a mi la dingin, a mi lo ṭhuoi ding a nih ti hi ei innghatna ropui tak ei nei lei hin, hi khawvela ei ṭap chang khawmin ei thlamuong hlak a nih. Ei thlaphang chang khawmin, makhat deua ei ngai chang khawmin, chu chu ei innghatna hlak a lo ni ti hi a chieng em em a nih. Chuleiin Lalpa Isu Krista hung nawkna thu hi vawisun hin hei ngaituo inla, nuom um ei ang tia vawisuna ei hril hi a famkimin ei hriet naw a, a famkimin ei hril thei naw bawk ding a na, a kamkeuna, a kawt hawngna ang chauin, introduction ang chauin ngai ei ta. Hi YouTube channel ngaitu le thlirtuhai popo hin a detail, Bible-a ei hmu le hril lawknahai, mi var le mi thiemhaiin an ziekhai tiema ngaituo a, sui zuia Lalpa Isu Krista hung nawkna thlir zingtu ni thei dingin, chuong ang chun hi channel thlirtuhai popo lo inbuotsai inla tiin fielna ei hung siem hmasa a nih. Awle, Lalpa Isu Krista hung nawkna hi a poimaw ning a tih. Thuthlung Hluia khawm hin voi tam tak ziekin a um a, zawlneihaiin an lo hril lawk a. Thuthlung Thara lem chu a tam em em a nih. Lalpa Isu Krista ngei khawmin chanchin ṭhahai hin voi iemani zat a ziek a. Thuthlung Thar lekhabua hin Bible chang hi 7957, chang 7957 a um a. Chu Bible chang chu zat lai chun Isu Krista hung nawkna hi voi 300 neka tam hrilin a um a nih, an ti a, mi thiemhaiin an sutna chun. Chuong a ni chun, Bible chang 7957 a chun 300 neka tam a um a ni chun, ei hang sem luo chun, chang 25 dan peia voi khat a hril ang a nih, hang sem ruol chun. Chuleiin a poimaw hle lo ning a tih. Isu Krista hung nawkna ding hi Bible Thuthlung Thara lem chu chang 25 dan pei hin voi khat a hril a nih ti angin mi thiemhai chun an hei sut tak tak chun a lo nih an ti. Chuong a ni chun a poimaw hle a nih. Ringtuhaiin ei beisei ding, ei ngaituo ding, ei innghatna, an khel naw ding zie chu a vel, a vel, a vela voi 300 chuong zet el Thuthlung Thar lekhabua hai hin ziekin a lo um a. Chuong popo min hriettir a nuom chu iem a na? A chieng a nih, a hung nawk ding a nih, a poimaw a nih. Chu chun ringtuhaiin ei inhnem ding a nih, ei ngaituo ding a nih, ei innghat ding a nih, ei beisei ding a nih. Chu tieng chu ei thlir ding a nih ti hi a min chuktir a poimaw ta em em a nih. Awle, chuong chu a poimaw zie le a um dan a lo ni ta ei ti ang khan, Lalpa Isu Krista hung nawkna, second coming ei ti hi topic lien tak el a na, voi le khat ang hril seng chi khawm a ni naw a. Chun hril lawknahai tam tak a um leiin, a umzie zuk man el thei lo khawm tam tak umin an lang a. Chuleiin a famkimin ei hriet naw, a famkim khawmin ei hril thiem naw ding a nih. Nisienlakhawm, hieng a zieknahai popo Thuthlung Hlui le Thuthlung Thara mihai ei hang en kuol vela, ei hang en chun, Isu Krista hung nawkna hi sawng hniin ṭhe theiin a um a nih. Sawng hniin. Isu Krista hung nawkna ni vawng sienlakhawm, ṭum hni lien tak tak thil tlung a um thei ding a nih, a um a nih ti hi ei Bible-in chieng em emin a ziek a nih. A hmasa lem chu van sum chung chen, van sum chen hunga boruoka ringtuhai a mi zuk lakna ding. Chu chu rapture, Isu Krista hung nawkna ei ti tho a, mi thienghlim lawr tia ei hriet lar, ei hril hlak. Chu chu a sawng khatna a nih a. Sawng hnina chu, chu zoa ama ngei hnuoia Olive tlang a lawn kaina hmun ngeia kea hung ṭum a, hi hnuoia a hung sir nawkna ding, a second coming tak tak a la tlung nawk ding a nih. Chu chu ṭum hni chu ei Bible hin chieng em emin voi tam tak ziekin a um a nih. Awle, tu ṭuma hin vawisuna ei hang hril tum chu a sawng khatna, mi thienghlim lawr, rapture, ei hei ti tak el, hnuoi la hung sir chie lova, van sum chunga inthoka mi thienghlimhai, kohranhai, ringtuhai, mi piengtharhai, Pathien nauhai a mi zuk lakna ding, a mi zuk lak suokna ding hi hei hrilin hei en inla, ei nuom em em a nih ti chu vawisuna ei hei hril tumhai chu an nih a. Hi chungchanga hin eini Kristien lai khom, ringtuhai lai khom hin ngaidan inpelsawl tam tak a um a, ringdan le Bible changhai khom hrilfie danhai, inkawktir danhai tama tam ei nei a. Ringdan indik le indik lo khom tam tak a um a nih ti chu a hretuhai ni ngei ta. Chuong laia chun ṭhenkhat an lar deu le awlsam deuhai hang hril inla nuom um ei hang ti a. Isu Krista hung nawkna hi ṭhenkhat chun a tak takin um naw ni, annawleh hieng ang hi ning a tih, tia ngaidan neitu tam tak an um a. Chuonghai lai chun Thlarau Inthieng hung tlung, Pentecost nia Thlarau Inthieng hnuoia hung tlung kha Isu Krista hung nawkna an tah. Isun vana lawn tawm khomin, sawt naw te, faran fesan naw ning cheu, sawt naw te a kei mi hmu nawng in ta, sawt naw te a mi hmu nawk in tih, tiin a lo hril bawk a. Chuleiin Thlarau Inthieng a hung tlung khan Pentecost nia kha kha Isu hung nawkna, second coming chu a ni el a nih. Chuleiin Thlarau Inthieng le Isu kha ṭhe thei a ni nawh. Kha kha Isu hung nawkna ti a nih, tia Pentecost kha Isu hung nawk dai an ta tia hriltu tam tak an um a nih. Chu chau naw khom piengtharna ei ti hi, mi a hung piengthar a, Thlarau Inthieng ama a hung um ta ni chun, Isu Krista hung nawkna chu ama um ta nih. A hrana Isu Krista vana inthoka hung ṭum nawk ding um ta naw nih. Piengtharna hi a ni el a nih, Isu Krista hung nawkna ding chu. Chuleiin a hranin Isu hung ta naw nih. Piengtharna hi nih, Thlarau Inthieng ama, Isu Thlarau ama hung chengna kha a ni ta nih, tia hril tam tak an um bawk a nih. Chu nawa, AD 70-a Jerusalem sietna kha, Rom sawrkar, Rom General Titus-in Jerusalem a suksiet vawng a, temple hai an raw ut vawng a, Jerusalem khawpui popo an raw chimit vawng a, a um kha, kha kha Isu hung nawkna a ni el ta a nih, tia hril tam tak an um bawk a nih. Chu nawa chun thina ei ti, taksa thina hi, mi thi chun a tawpna an ta, kha naw kha thil dang a um ta nawh. Chuleiin a thi chun a thlarau vana fena, a hrana tum a ta, Isu hung nawkna hi ni nawh. Ka kuoma lang ka ti cheu a ti chu, ei thi khan ei thlarau a kuoma fe ni leiin a mi lak a ni el a nih. Chuleiin a hrana runpuia Isu hung nawkna ding kher kher a kawk nawh. Thina hi a nih, taksa thina hi a nih, tiin hrilin a um a nih. Chu el bakah, a ṭhen an hril nawkna chun khawvel piengtharna, khawvel dam te te a, Pathien ram hung tlung a, Pathien ram lien deu deu a, Kristien ram, Pathien ṭi mihai hung tam deu deu a, piengthar hung tam deu deu an ta, khanga dam tia khawvel hung insiem ṭhat pei kha Isu Krista hung nawkna ni el a nih, khawvel pumpui zawp suok a ta, chu phat chun khawvel pumpuiin chanchin ṭha an hriet a, chanchin ṭha ei awi vawng a ni chun Isu tum a ta a hung a ṭul lem. Chu chu Isu lalram a ni el a ni nawm, tia ngaia hril pawl tam tak an um a nih. Nisienlakhom, Bible thua ei hang en vang vangin, chuonghai chu ni thei el dingin an lang nawh. Chuonghai chu thil tlung ta le la tlung ding mekhai khom an ni zing laiin, khanghai kha Isu hung nawkna an ni el naw nih, tihai hi chieng takin ei Bible-a hin hmu theiin a um a nih ti hi ei hriet dingin dit a um em emin ei hang hriet hmasak a. Chu nawka chun tam tak hril ding a um a. Chuong laia chun ei ngaituo hmasak dinga ei hang dit chu, a hung dan ding hi ei hang ngaituo a, Bible-a tam tak ei hang en hin, a hung nawk ding hi ama ngei, Midang ni loin ama ngei a hung ding a nih ti hi ei Bible-in a hril a nih. John bung 14 ziek khawm khan ama ṭawngbau a na ei tiem kha. In ta dingin hmun siemin ka hang fe ding a na. In ta dinga hmun ka hang siem chun hung kir nawk ka ta, hung kir nawk ka ta ti hi ama an tina a nih. Ka kuoma lang ka ti cheu, hung la, hung ṭhuoi ka ti cheu, nangni khawm ka kuoma in um theina dingin ti hi Lalpa Isu Krista ṭawngbau chat a nih. Chuleiin Lalpa Isu Krista a hung nawk ding a nih. A mi ṭhuoi dingin a hung ding a nih ti hi a chieng em em el. Chuleiin a chieng a nih, ama ngei hi a hung ding a nih. Midang a vantirko el hai amanih, Mikael amanih, Gabriel amanih, vantirko a hai ringawta vana inthoka a mi hung inkotir el ding, a mi hung keithotir el ding, a mi hung ṭhuoi el ding ni loin ama ngei hung dingin a hril a nih ti hi ei Bible-a hmun tam taka ziekin a um a nih. Chun Isu hung nawk ding khawm hi taksa ngeiin a hung nawk ding a nih. Taksan ama hmel kha hmu theiin, ama ngei kha taksa khawvela khawm rorel ding le a mihai mi ṭhuoi dingin a hung nawk ding a nih ti hi ei Bible-a ei hmu dan a nih. Thilthawhai zieka dam Mathai bung 24, 26-a hai le dang dang hai khawm chieng takin ama ngei kha taksan a hung nawk ding a nih. A mi ṭhuoi dingin ti hi a chieng a nih. Chu el chau chun naw a, a hung hun ding le a hung dan ding hi ei ngaituo chun, in inring naw huna a hung ding a nih ti hi Mathai ziek hai fel em emin Marka hai, Mathai bung 24, chang 44 hai, chang 32 inthoka 51 hai, 25 chang 1 inthoka 13 hai, Marka bung 13 hai ei tiem chun hmu theiin a um a nih. Chuleiin nangni khawm inring zingin um ro, in inring naw huna Mihriem Naupa a hung ding a ni si a. Tuta a sawngkhatna rapture ei ti hi ei inring naw huna, mihriemhai inring naw huna hung ding a nih. Iem a na inring naw hun ti umzie hi lai hi? Iengtik lai khawm a hung thei tina a na. Isu hi hung nawk va ka ti ti chu ei zuk ring ta, ei hang hril ta chun. Ei hang hril a, tuin ei ring maw. Nisienlakhawm tuta zuk hung el dingin ei ring naw thei a nih. Chuong ang chun, hung el dinga in inring naw lai zing khun a hung el ding a nih, a hung thei a nih, ti anga a hril a nih. Ei inring naw hun kher kher, aw tun kan ring ta naw a, kan ring naw lai tak hienga hung ding. Khang ang ti zawng kha ni loin, Isu Krista chu iengtik lai khawm a hung thei ti ei hriet a, amiruokchu tuta zuk hung el dinga ei zuk inring naw lai ang kha thil a tlung thei a nih. Chuleiin chun inru le dam te khi ni ti. Inru chun nuom hun huna in a rawk thei a, ieng huna khawm sun zana khawm a rawk thei. Invengtu chun a lo inveng hlak a nih. Nisienlakhawm a hung sawt deu deu a, a hang ngaitha deu met a, a hriet naw kar takin inru nang nang ang deu khan. Chuong chun inru le hai khawm te khina voi tam tak um a nih. Chu el baka Isu hung nawkna ding hi, a hung dan ding hi, thawklekhatin kawl inlep angin a thaw ding a nih. Dam tia hienga tawtawrawt hung mut pei a, hung ta ro, hung ta ro, in lo inzo tam, an inzo nawhai inzo ro le, tuin chu ka hung an ta, kha hma ka thilti kha ka sukpuitling an ta, inzo ro, inzo ro le, ei fe ding an ta, ti angin thaw naw ni. A thaw dan ding chu kar loin hung tlung phut a tih. Kawl inlep angin ti dam a ni kha ti, thawklekhatin. Mathai bung 24 chang 27 khawm ei en chun, kawl sak tieng hung inlepa thlang tieng chen khawmin an lang, Mihriem Naupa hung nawkna chu chuong ang chu a ni ding a nih, ti angin, tiin a lo ziek a nih. Chuleiin kawl inlep angin a um phut ding a nih. Korinth khatna bung 15-na khawm ei tiem chun iengtin am a ti a? Ei rengin tawtawrawt hung tak chun ri pha chun sawt naw tea mitkhap kar loa sukdanglamin um vong ta ngei ti. Mitkhap kar lo, kawl inlep angin a ni ding a nih. Chuleiin a tlung phut ding a nih. Mi thienghlim lo rapture ei ti hi a hung tlung phut ding, dam ti tia thaw ding a ni naw ding a nih ti hi a chieng em em a. Chu el chau chun naw a, par ropuina le sumhai le vantirko chunghnung tak rawl le ropui takin a hung ding a nih. Isu Krista hung nawkna ding hi. Chuleiin chun a ropui em em ding a nih ti hi ei hriet dingin dit a um em em el a. Chuleiin hi sawng khatna, Lalpa Isu Krista hung nawkna ding sawng khatna khawm hi ei hang en chun, a um dan ding le hi huna ei khawsak dan ding amanih, a um dan ding nia Bible-in a mi hril ṭhenkhat hai hi hang en inla nuom um ei hang ti a. A hun thu khawm hi ei en chun, a rapture hun ding, mi thienghlim lawr ding, Lalpa Isu Krista hung hun ding khawm hi Bible thiemhai tam takin selna a tam. Kum 1000 hmain hung a tih, kum 1000 um naw ni, kum 1000 zoa hung a tih, ti hai. Annawleh, a sawng khatna khawm hin, tribulation, kum 7, hun rinumna thupuong suona hril hi, hi hma charin hung ding a nih ti le, hi zoa hung ding a nih ti le, a lailung lai vel taka hung ding a nih tia hril pawlhai khawm tam tak an um a nih. Amiruokchu, chuonghai chu, tuta ṭum hin a sisen ei sui hman naw ding a na, a iengkhawm ni sien la, a hung ding a nih, rapture um ding a nih ti hi chieng ei ta. Rapture pha thil tlung ding, mi thienghlim lawr pha thil tlung ding ṭhenkhat hang hril inla nuom um ei hang ti a nih. A pakhatna chun mithihai keithoin an um ding a nih. Rapture mi thienghlim lawra hin mithihai keithoin an um ding a nih. Iengtin am mithihai keithoin um an ta? Thessalonika thawn khatna bung 4 ei hei tiem a khan ei en chun, tirko Paulan Krista thi tahai chu tho hmasa an tih. Chuleiin mithihai keithoin an um ding a nih. Van sum chunga, vantirko chunghnung tak rawl le Pathien tawtawrawt ri le a mi hung ko phat chun, mithi lo thi tahai kha an hung tho ding a ni chu. Hi Thessalonika zieka mihai ei hang en chun, an context, anni hun le Thessalonika kohran le mihai ngirhmuna chun, thonawkna thu hin ngaituona buoi tak an nei niin an lang a nih. Isu lo hung nawk ta sien la, a lo la damhai po chu mi zuk ṭhuoi nge ta, a lo thi tahai kha te iem chang an ta, a maksan el awm de aw tia ngaidan inphir, Pathien thu a buoina tak an nei niin an lang a nih. Hi ti Thessalonika kohranhai hi. Chuleiin an buoina sukfie pekna dingin Paula hin fie em emin a hril a nih. Chutaka hril chu iem a na, mithihai lo thi tahai kha an tho ding a nih, an tho hmasa ding a nih. Chuleiin ei maksan ding a ni nawh, anni kha keithoin an um ding a nih. A lo la damhai chau hienga mi zuk ṭhuoi ding a ni nawh. A lo thi tahai, Isua lo in tahai, tlana lo zal tahai kha keithoin an um ding a nih, tiin a hei hril pek a nih. Chuleiin mi thienghlim lawr ei ti hin, nang le kei vawisun nia damlai ni hringnun la hmanghai chau a ni nawh. Lo thi ta ringtu, lo thi tahai po po kha keithoin hi hun hin an um ding a nih. Kohran ringtu lo thi tahai po po hi rapture mi thienghlim lawr dinga hin, Bible thiem tam tak chun Bible-a an hang en milin, Krista mo chu kohran a ni leiin hi taka hin kohranhai an ni ding a nih. Mi thienghlimhai, kohrana ringtuhai, kohran lo thi tahai le la damhai an ni ding a nih tiin ngaidan lien tak a um a nih. Awle, a iengkhawm ni sien mithihai keithoin an um ding a nih. A ropui em em. Mithihai keithoin um an ta. Hi ei beisei ropui em em chu a nih. Lalpa Isu Krista hung nawk pha le, a lo thi tahai kha tlana lo zal tahai an tho ding a nih. Hi nghak hla um em em chu a nih. Tuhai am an le lo tho ding chu, lo thi tahai kha taksa ngeiin, taksa ropuiin an tho nawk ding a nih. Hi ringtuhai ei beisei innghatna a nih. Unauhai, vawisun nia ei nu ei pa ei lo vui liem tahai, ei u ei sang lo vui, ei lo vui liem tahai, tuia tlahai, meia kang hlumhai, an run reng reng a thaw tahai, mei vam le buon lei pil lo inchang zo tahai, an umna ram hriet phak ni ta lo, tuipui tuisuoriet hnuoia lo zal tahai le, ngan an fakhai, ramsan an fak darhai po po kha, a siemtupa Lalpa Isu Krista Pathienin a mi hei ko khawm ding hi a ropui ding a nih. Ei mihriem ngaituona chun a phak teu teu naw, chik te khawm ei zuk hisap phak naw nih. Iengtin am an hung tho nawk ding chu. Thlana ṭha deua ei zalhai chu, a mawl tak chun umzie um deu naw la um. Thlan chang phak lo hi tam a, tam an um khawvela hi. Mi thienghlim lo thi ta, ringtu lo thi tahai hi. Martar lo chang tahai dam, indona hmunahai dam, tuipuia tla hlumhai dam, meia kang hlumhai dam, rapthlak em em el. Nisienlakhawm, Pathienin a hriet an umna hmuna thona kei tho el ding. Chun hi ei thona ding hi, tho nawkna thu lem chu ei hril a ni naw khawm e. Tho nawkna taksa thupuia hmanga ei hril a ni naw khawmin, kha tho nawk dinghai kha taksa putin ei tho ding a nih. Ei taksa ngei hi tho nawk ding a nih. Amiruokchu hi ei taksa pangngai ni ta naw nga ta. Iem a tia tirko Paulan Thessalonika ziekahai, Korinth ziekahai a ziek dana chun, hmawn thei hin hmawn thei lo, ropui lo hin ropui taka ama taksa ropui angin siem ṭha nawk a tih. Paulan a lo hril a ni kha. Chuleiin van taksa, taksa ropuiin hmawn thei ta lo taksan, van hluo thei ding taksan a siem ta ding a nih. Amiruokchu hi ei taksa hi hnawl a ta, a thar an din ding a ni nawh. Hi ei taksa ngei hi Pathienin a sukdanglam el ding a nih. Chu chu poimaw em em. Hi hi ei hriet dinga poimaw tak el pakhat chu a nih. Mi ṭhenkhat chun hi ei taksa hi chu pilvuta kir kha a bohmang der an ta. Chuleiin tho nawkna khawmin a thar, Pathienin hi taksa hi ni lo a thar a siem ding anga ngaina um hi ei Bible le inkal a nih. Chu ni lo Pathienin taksa dang a siem tum ta naw, hi taksa hi ni ding a nih. Hi taksa hi peihawn um der loin a sukdanglam ding a nih ti hi a chieng em em a nih ti hi ei hriet dingin dit a um em em a nih. Chu ni loa taksa thar, taksa dang hi taksa hi, hi chu ṭawngse phur an leiin hnawl tawpa, a thar a siem ding anga ei ngai a ni chun unau ditak elhai, hi taksa hin iengtin am Pathien in ni thei a ta? Hi taksa hi Lalpa Isu Kristan a suol po po an thlan pek le sawpfai hi iem a ṭulna um a ta? Thuring indik lo taka ei lut ding a nih. Chu chu ringtuhai ei ni vai vai chun, thil ei suksuol phawt ka taksa na thaw ni, ka thlarau na thaw naw ei ti ding a nih. Chuong ang ringtu tam a tam a hin Pathien thu a letling zawnga la tam a tam an um a nih. Chu ni naw, ei taksa le ei thlarau hi unauhai, Lalpa Isu Kristan a thisen an chawk an thlanhai ei nih. Chuleiin hi taksa hi lo hmawn hmang pilai lo, vui a lo phum khawm lo ni raw se. Tuipui le mei le ramsa han an lo fak le an lo raw vam khawm ni raw se, a poi nawh. Um loin umtir theitu Pathien chun a umna hmuna inthawk chun a kei tho el ding a nih. Kei tho a ta, taksa ropui tak, van taksa, ama ram, ama van ram hluo thei dingin a mi siem ding a nih. Chuleiin hi hi ei hriet chieng dingin dit a um em em a nih. Chuleiin van taksa, taksa ropui putin hi taksa ngei hi a sukdanglam ding a nih Pathienin. Chuleiin mithihai kei thoin an um ding a nih, a ropui em em a nih. A pahnina, a la damhai sukdanglamin ei um ding a nih. Tuta la dam zing nang le kei hi Lalpa Isu Krista van sum chunga a hung phat hin ei lo nang a ni chun sukdanglamin ei um ding a nih. Sukdanglamin um ei ta, ei taksa kha Pathienin hi po hi hnawl a ta, a thar a siem ding a ni nawh. Ei taksa ngei kha sukdanglam el ding a nih. A siem ṭha el ding a nih. Van taksa a thleng el ding a nih. A vun po mi hnawl a ta, rul inhlip anga a ṭha naw po de hawn ding a ni nawh. Ei samzai khawm hnawl naw ni. Chu chu ei hriet theina chu iem a na, Lalpa Isu Krista tho nawkna, mithi laia tho hmasa tak le tho nawkna hmaṭhuoitu, ama tho dan ei en hin a chieng em em a nih. Isu hi za a za mihriem a na, za a za taksa le thisen nei a na, thlana an phum a, ni thum nia tho nawk khan, thlana kha a kawruok a nih. A sam a maksan naw, a vun a maksan naw, a kut le ke tin a maksan naw. A iengkhawm a maksan naw a, a reng khan a tho a, amiruokchu a tho kha taksa ropui van taksa ni ta. Na thei ta lo, sukrimsik thei ta lo, suol i tawk poi thei ta lo. Vanram hluo thei ta, van taksa ropui a ni ta. Khang ang khan, Thuthlung Hlui khawm a fie em em chu iem a na. Elija van tieng laka um dam khan ei en chun, mei tawlailir a zuk lakin a um a nih. Mihriem taksa pangngai chu tawlailir, mei tawlailira chuong thei a ni nawh. Chuleiin Pathienin a taksa kha sukdanglam el a nih. Taksa ropui le van taksa a zuk siem a, sakawr mei tawlailir khan a chuong hem hem el a nih. Enok Lalpan a lak hmang a. Enok kha a taksa ṭha naw po a maksan a, a thlarau kha taksa tharin an tuomtir a. Hi hi chu Enok te hlem a na, a tak tak a lak ta ti um naw. A reng khan a lak hmang el a nih. Chuleiin hi thu hi ei rama hin mi ṭhenkhatin ei ring hla deu niin ka hriet hlak a. Hmun ṭhen ṭhena chun zawna khawm voi iemani zat dawng tain kan hriet a. Chuleiin hi lai thu hi ei hriet chieng nuom um em em a nih. Ei taksa ngei hi tho nawk a ta. Hi a thi ngei hi, ei vui ngei hi, a naw leh ei la dam a lo ni khawmin ei taksa ngei hi maksan um ṭhak lovin Pathienin mi chawi a ta, mi sukdanglam a ta, van taksa ropuiin a mi thleng el ding a nih. Hi a va ropui de aw. Chuleiin ei taksa hi a poimaw a nih ti ei hriet nuom um em em. Chuleiin Korin zieka khawm, Pathien in in ni le Pathien thlarau nangni um ti in hriet naw am a nih. Chu chau khawm chun le, Krista taksa, Krista penghai in ni ti in hriet naw maw. Tiin tirko Paulan Korin mihai na deu deuin mihriem taksa, mihriem taksa ngainepa, nuoma khawvel inhawi chenna le nuhmei pasal chenna, hurherna le khawvel suol thawna hmang nuom pawl, Korin khuo, Kristien porche em em kohran naw chi zawr tamna hmuna kohran umhai lai khan fie em emin Paulan a hril pek a nih, tirko Paula chun. Chuleiin hi ei taksa ngei hi vanram a hluo ding a nih. Amiruokchu, tuta ei taksa thi thei le, thisen le taksa tuta thi thei pa ni ta naw ni a. Sukdanglam le Pathienin ropuina an thuom. Ama angna neia a mi siemna ding chu. Tu khawmin ama angna ei neia chu, a famkimin ei la chang nawh. Ei taksa hi thi thei ta, suol leia boral le thi ta hnunghai, Krista zara thiem chang nawka, a chatuon hringna neituhai hi a vanram ei hluo tak tak ding chun, hi taksa le thisen hi sukdanglam a ṭul a nih. Chuleiin sukdanglamin ei um ding a nih ti hi ei hriet nuom um em em a nih. Chu chu rapture huna thil tlung ding, a ropui em em chu a nih. A nawka iem tlung a ta, mi thienghlim lawr a chun hi taka tlung ding hi lai vel hang en chun. An le, a lo la damhai, a lo thihai, a lo thihai chu, an thlarau kha Pa kuoma lo um ta na, an taksa thlana uma iengtin am ning a ta le. Thessalonika zieka hin chieng takin a hril a nih. Eini dama lo la um zinghaiin a thi tahai chu lekhal naw tawp ei tih. Lalpa chun a lo Krista in tahai chu ama ruolin hung ṭhuoi sang ngei a tih. Chu umzie chu ringtu lo thi tahai po po hi tuhin Pa kuoma Pa ang sung an lo um a nih. Pathien kuoma an lo chawl ta nih. Chu chu a mi hung ṭhuoi dinga hung khan kha po pohai kha a hung ṭhuoi sa ding a nih. Chuleiin an taksa kei tho a ta, lo thi ta an taksa kei tho an um a ta, an thlarau hung ṭhuoi bawk a ta, khanghai a taksa le thlarau kha an zawm nawk ta ding a nih. Chu chu thlarau tieng taksa, van taksa, taksa le thlarau inkawpa siem mihriem kha ni ding a nih. Chuleiin vanram khi ei thlarau khatin a hluo naw ding a na, ei taksa khatin hluo bawk naw ni a. Tuta thlarau le taksa nei ang ang hin thlarau tieng taksa, van taksa i nei hluo ta ding a ni chu. Chu chu ei hriet dinga poimaw em em a nih. Chuleiin ei thlarau chauin a hluo dinga ngai a ni chun, taksa ngainepna, taksa umzie Pathienin ama angpuia mi siem mihriem ei nina hi ei hriet chieng naw ning a tih. Chuleiin Paulan fie em emin Pathienin lo inhmutir a ziek chu Thessalonika ziekin a chieng em em a nih ti ei hriet dingin dit a um a nih. Chu chu rapture niin a tlung ding a nih. A va ropui awm de aw. Rapture ni, Isu Krista hung sawngkhatna, van sum chunga a mi zuk, a mi thienghlim a mi zuk lawr phain iem tlung a ta le? A tlung ding chu inṭhena rapthlak tak a tlung ding a nih hi ni hin. A va rapthlak awm de aw hi inṭhena hi. Hi mi thienghlim lawra hin mi thienghlim le mi thienghlim lohai ei inṭhe ta ding a nih. Hi ei hriet theina dingin, tekhi thu khawmin, Isun Mathai bung 25 hai khawm khan, nunghak inthieng 10, mo neitu tuok dinga fe, a ṭhen khawnvartui an nei, ṭhen khawnvartui nei lohai le dam. Inneina puon sil lo le dam. Voi iemani zat Isu ngeiin tekhi thu a hril a ni kha. Chuleiin ringtuhai kha, ama ringtu mi piengtharhai chau lakin um ta ngei ta, inṭhena rapthlak tak a tlung ding a nih. Rapture nia inṭhena ang rapthlak ding zie hi, unau ditak el hai, a va rapthlak ding de aw. Tuta i zuk ngaituo le tam tak khan rapthlak a nih. Insung khata khawm piengthar lo, renga piengthar lohai insung chu unau ditak el hai zuk ngaituo ta u. Nu le pahai lo um ta nawng an ta. An nauhai beidawng em emin um an tih. A ṭhen an nauhai um ta nawng an ta, an nu le pahai beidawng em emin um an tih. A ṭhen an upa, an sangpa, an unu, an pi an puhai um ta nawng an ta, an khatin um an ta. A va hei harsa ta awm de aw khai. Chuleiin tuta ei ngaituo hi a hun a la tlung naw leiin ieng raka ei ngai naw a ni thei. Hi rapture huna khawvel buoi dan ding le inṭhena hang rapthlak dan ding hi a va hang rapthlak de aw, ngaituo hin ei ngaituo sik naw. Ei ngaituo phak teu teu naw nih. Chuleiin hla siemtu chun nauhaiin nu zawng an ta, nuhaiin nauhai zawng an tih. Ka nau, ka nau khawlam a um ta le? Nu pa khawlam in um ta a, inzawng intuona rapthlak tak a tlung ta ding a nih. Khaw khata khawm hin unau ditak el piengthar po po hang fe ta ding chu, piengthar lo ruol po'n khuong hluong ei ta, khawvel hluong ei ta, hluong an ta. A va hei ṭi um ta awm de aw. Hi nia accident rapthlak dan ding dam hang ngaituo ta u. Khawl ropui tak tak chalaituhai, vuongna khaltuhai, rel khaltuhai, motor khaltuhai, engine khaltuhai po po, piengtharhai po po, mit khap kar lovin van tieng zuk lakin um an ta. Chutaka accident le khawvel thil hang intuok poi rapthlak dan ding hi a va hei rapthlak awm de aw. Piengthar lo nia khawvela la chamtu pawl ni ding chun ṭi va um em em de aw. Ṭi va um em em de aw. Chuleiin inṭhena rapthlak tak a la um ding a nih. Chuleiin unau ditak el, vawisun hin ei ngaituo dinga dit um chu, ei khawvel hun tawng mek khawm ei enin Lalpa Isu Kristan hienga khawvel rinum tak tuora, khawvel sik le natural, khawvel leilung insieng dana natna hri inleng, annawleh rinumna rapthlak tak takhai tuor le khawvel misuolhai, roreltuhai, misuolhai, ringnawtuhai soisakna hnuoia a mi thienghlimhai an um, an um, an um el ding hi a nuom naw hun a hun ta e a ti hun a la um ding a na Pathienin. He khawvel rinum takin suolin hieng lawma ka nauhai a soisak zing el hi chu hun tawk ta raw se. Amen a ti hun a la um ding a nih. Chu hun phat chun vantirko chunghnung tak rawl le Pathien tawtawrawt ri le van sum chunga vantirkohai le hung tang an ta, vana inthokin a mi zuk lawr ta ding a ni chu. Nang le kei mi piengtharhai ta ding chun nghak hla va um de aw. Nisienlakhawm piengthar lohai ta ding chun hi ni hi ni ropui ni naw ni, ni ṭium rapthlak tak ni a tih. Chuleiin unau, nang le kei an zo ta. An ro ei khawvel nun hmang dan hi, chu chatuon khawvarna ding ni, rapture, mi thienghlim lawr tlungna ding ni chu ni tinin ei hnai diek diek, ei hnai diek diek a ni ti. Chutieng pan chun en tawl zing a nih. Nisienlakhawm mi tam tak chu khawmuol hre lovin, Noa dam lai angin, Sodom le Gomorra ang khan, Khawvela hin nuom chenin, inhawi chenin, nuhmei pasalna, fak le dawn, zu le sa, inrui thei thil, suol dit zawng, tisa chak zawng le khawvel ropuina, dam sung ropuina ta lem, sum le pai ringawt, thuneina, lalna hnawtin ni tinin an dam lai nin khal liem ding a nih. Chu chu la tlung ding a nih. Chu chun a mi nang ding a nih. Inremna le muongna an ti lai zingin kar loin an chunga bohmangna hung tlung a tih. Mi thiem le mi ropui le sawrkar khawmin inremna, pansak pantlang annawleh khuo le veng, sawrkar le sawrkar ṭha takin ei um ding a nih, khawvel remna ding ti zing an ta, thaw zing an ta, buoipui pawl um zing ei ti tawp naw ni. Hi ang khawm hi nisienlakhawm chuong lai zing chun bohmangnain a nang ding a nih. Hi ei thuring poimaw tak el a nih. Ringtuhai beisei le innghatna a na. Chuleiin hi thu hi ei ngaituo hlak ding a nih. Hi inṭhena ding rapthlak tak ni unau, ngai ngam a va um naw de. Hi taka hin ei sungkuo mi nang nawna dingin sung tina inpei fel a ṭul ta. Sung tina inbuotsai a ṭul ta unau ditak el hai. A hun le ni hi chu ei hriet nawh, iengtin am a ti a, a hun le ni kawng thu hi mi ziek pek in ngai naw ti. Lalpa Isu Kristan a ṭawngbau ngei a hung nawkna ding a hril hin, a hung nawkna sawng khatna le sawng hnina tiin hin a ṭhe nawh. A hung nawkna ding a hlawppuiin chi tam takin a hril, inring lawk theina ding. A sawng khatna mi thienghlim lawr hi inchikna sign chu chu um pha chun a hung el ding an ta ti anga hrilna a um nawh. A hrilna chu inring zingin um ro, ieng tik khawm tlung thei a nih. Inring zingin um ro, a ni le hun ziek pek in ngai nawh tiin a hril a nih. A hril thei tak chu inring zingin um ro. A ni le hun khawm hi tu khawmin an hriet naw, Pa kuta um a nih ti. Amiruokchu a hun a hril chu iem a na? Chu huna chun mi pahni khuma zal an ta, pakhat lakin um a tih. Chu huna chun mi pahni loa fe an ta, pakhat lakin um a tih. Mi pahni bu rawn nawina um an ta, pakhat lakin um a tih. Iem an le hril tum? A pakhatna chun inṭhena um ding a tina a nih. Khawvel mi po po hi ei piengthar naw ding. Kohran po po khawm ei piengthar vong naw ding. Sung tin khawm hi unau ditak el hai, sungkuo po po hei kim naw ding a nih. An maksan pawl ei um ngei ngei ding a nih tina a nih. A hriet a nih thil tlung ding hi. Inṭhena rapthlak tak um ding a nih tina. A pahni nawkna chu iem an le ti chu, a hun a hril nawkna a ni chu ti. A hun a hril a nih. Iem an le hun chu? Khuma pahni zal hun chu iem a na? Khuma zal hun chu zan a nih. Chuleiin Isu hung nawkna ding hi zan hun a ni ding a ni chu. An le mi pahni loa um lai chu ieng hun am an le? Sun a ni chu. Sun var lai a ni chu, sinthaw hun a nih. Chu ni chun Isu hungna hun ding chu sun lai a ni ding a ni chu. An le bu rawn nawina hun chu ieng tik hun am an le? Zingkar amanih, zan tieng amanih, mi'n bu an rawn hlak a nih, bu an her hlak a nih, bu an suk hlak a nih, tlangrama khawm. Chu ni chun Isu hung nawkna chu zingkar amanih, zan tieng amanih ni ding a tina a nih. Unau ditak el hai, chu chu hun ei hriet thei dan a nih. An le chu iengtin am a ni ding an le ei ti nil thei. Hang siem rem lo le, Pathienin khawvel a siem dan ei hriet maw? Khawvel hi an mum a na, hmun ṭhenkhata zan a na, hmun ṭhenkhata sun a ni zing tu khawm hin. An mum a ni tlat leiin, tu khawmin hmun ṭhenkhata zingkar a na, hmun ṭhenkhata zan tieng a ni zing a nih. Chuong ang ang chun Isu hung nawkna hi ni ding a ni ti chu. Chuleiin unau ditak el hai, inring zinga um naw chu damdawi dang um naw ie. A va rapthlak de aw, hi huna ding hi chu. Aw unauhai, ngai ngam a va um naw de aw. Chuleiin inṭhena rapthlak tak a tlung ding a na. Hi takin unauhai, an maksan nawna dingin chu chu ni kohranhaiin thei tawpa ei rawngbawlna chu. Pastor le tirko lienhai dam, upa le kohran khawma ei thaw ding chu, hi chanchin ṭha, Lalpa Isu Kristan a mi hung ṭhuoina ding ṭhang ve dingin inbuotsai inla nuom a va um de aw. Independent hlabu Pu Thangngurin hla lo phuok a. Vana tie ven an khawia sandamna thu hrilna dingin Lal Kristan a hung sawm, a sunga lutin hmaw ro, van tieng sawm nawk ding a nih. Lalpa Isu Kristan vana inthoka Bethlehem le Kalvari a hung sawm thlak a, vana tie ve nawk a nih ti chu. Isu Krista kuoin sandamna siemna dingin van a ti ve, hung khoi thlak a. A hung phur thlak a, sandamna hung siem a, chu hawng sunga chun lut ro, van tieng sawm kir nawk ding a nih ti. Unauhai, hi rapture mi thienghlim lawr ei ti hi sandamna Lalpa Isu Kristan van tieng a sawmna ding a lo ni ta ding a nih. Unau ditak el hai, hi huna hin maksan pawla ṭhang ei ti tiin lau va um de aw khai. Chu ei ṭhang nawna dingin thei tawpin ṭhang lang ei tiu ka ti. Aw, hi zoin unauhai, khawvela la um ding a ni leiin, ṭhen tam tak el chu la cheng ei ta. Kohran khawm hi la fe ding a nih. Khawtlang ro inrelnahai khawm, ram sawrkar ro inrelnahai khawm la fe a tih. Amiruokchu piengthar lo, thlarau inthieng chengna um ta lo ram. Chu taka khawsak dinghai hi aw, ieng tawpin am an khawsa ta ding. Unau, i ngaituo hlak. Ringvang thu a ni naw a, tekhi thu a ni naw a. Thil tlung el thei, thil tlung pal thei khawm a ni nawh. A tak tak a la tlung ngei ding a nih. Lalpa Isu Kristan a thutiem a nih. Unauhai, chu ding chun nang le i sunghaiin in zo ta. Lalpa Isu Kristan van sum chunga mi hung lawr pha le ṭhuoi dingin in zo ta. A rawl hre a, ama hringna le inzawmhai kha mi zuk hip kang ding a na. Ama hringna le i hringna inzawm naw ni chun tuhin unauhai zawm fawm thei ni naw ni. A huna ngaituo fawm thei ni naw ni. An hnu ding a nih. Chuong ang entirna dingin voi tam tak Bible hin warning a lo ziek ta. Noa tuilet dam. En ta u. Tuilet kha Pathienin mi po po Noa hai sung ti lo sukhlumna dinga tui an let tir a na. Noan lawng a tuk ngat ngat a. Lawng a tuk zo phing chun tui an let tir a, an thi vawng el. Noa le sunghai mi fel, mi pariet char sandamin an um. Chuong ang bawkin rapture ni khawm mi felhai po, Lalpa Isu Krista ringtuhai po chau ei ni ding a nih. Sodom le Gomorrah suksieta um dingin phaizawla khuohai kuoma Lotan voi tam tak a va hril a, nau le te, sung le kuohai po po, ruolṭhahai kuoma. Fiemthu thaw ang chauin an ngai a, nuizat bura an ngai, lungril kim loa an ngai maw? Mi suol le mi indik naw an ngai maw? Nisienlakhawm anni sung char an dam a, a dang po po meiin raw hmangin an um a ni kha. Unauhai, a tak takin hi ei hmabak a na tlung zing ding, a tlung ṭep a nih ti hi ei hriet dingin dit a va um de aw. Aw le, chu zoa chun iem thaw ngei ti le, van sum chunga khan iem a na ei thaw ding chu Krista rorelna lalṭhungpha, lawmman semna rorelna um ding a nih. Korinth hnina bung 5 chang 10-a khan Krista rorelna lalṭhungpha ti ei hmu a. Mi tin taksa ei thilthawhai, sie ṭha ei thaw ang peiin ei hmu seng theina dingin Krista rorelna ṭhungpha hmaa chun suklangin ei um vawng ding a ni si a, tiin Korinth hnina bung 5 chang 10-a tirko Paulan a lo hril a. Hi taka Krista lalṭhungpha rorelna hi thiem naw chang le changhai, a tu tum thiem chang le thiem chang naw ti rorelna ding a ni nawh. Hi taka hin ringnawtuhai ṭhangpha naw an ta, ringtuhai van sum chunga inthoka a mi zuk lawr khawmhai kha van boruoka khan, hi a hmun hi van boruok ni dinga ngai a nih. Chu hmuna chun lawmman semna, mi tin ei thilthaw ang peia rel pek ei nina ding, ringtuhai ei thilthaw ang peia ka lawmman ka kuoma um a nih. Kei Alpha le Omega, bul le hnuhnung tak, a bul le tawp ka nih, A to Z ka nih, a ti ang khan. Hi taka hin ei hmu seng theina dingin ei thilthawhai Lalpan lawmman a semna ding an ta nih. Chu chu nih, aman a ti dan chun, tirko Paulan a ti dan chun Krista rorelna ṭhungpha a ti nih. Krista rorelna ṭhungpha hin lawmman semin a um ta ding a na. Hi takin unauhai, nang le kei ei thilthaw ang pei ra ei sik ta ding a nih. Chuleiin vawisun hin Lalpa Isu Krista hung nawkna ei beisei lai zingin lawmman ding khawm ngaituo rawh le. Ei Bible hin lawmman chi nga lien tak tak a ziek a. Lallukhum se thei lo. Lawmna lallukhum, hlimna lallukhum. Hringna lallukhum, felna lallukhum dam. Ropuina lallukhumhai ei Bible hin ziekin a um a nih. Unau, nang ieng am i chan ning a ta? Ei ngaituo nuom a va um de aw. Chol chau chu ni naw, lawmman dang dang khawm hi a ti lo hai khawm hi, mi tin an thilthaw ang pei ti ni leiin, ei thilthaw ang peia lawmman dang dang khawm hi Bible thiem tam tak lem chun talent tekhi thu dam a hril hai le a dang dang hang en chun, hieng lallukhum ti lo hai khawm hi lawmman chi tum tum um thei ding a nih an ti. Kum sang rorel a Lalpa Isu Krista rawia rorel pha chun Israel hai chunga roreltu ding a mi ti a. Chuong a ni chun khaw nga chunga, khaw 10 chunga, mi 100 chunga, 50 chunga, 1000 chunga hotu ding a mi la pek el thei. Chuong hai khawm chu thil tlung thei a nih, thil a tlung ding a nih. Unau dittakhai, chuleiin Krista rorelna lalṭhungpha ei mi tin ei thilthaw ang peiin rel pekin ei um ta ding a ni chu. Unau, chu phat chun vawisun nia Lalpa ta dinga inhmang dan, Pathien rama ei thilthawhai, aw, vawisun nia ei thaw ve ti bawk hai ei la insit ding a nih. Aw, hieng ding hi hre lang chu ka dam lai ni khan thei tawpin lo thaw ta ding ka na. A va poi de aw, ka lo thaw rawn naw kha ei ti el thei a nih. Kum khat lai khan ka la hriet zing chu, ei mi thiem, ei Hmar lekha thiem, a lo fam a mi lo chan sang ta, Upa Doctor Lalnghorlien, Sielmata mi khan a hril a nih, thuhrilna chun. Iengtin am a ti hi a ti chu ti ma chu, Isun lawmman a sem huna hin Peter hai rawi khan ko hmasak loin ring an ta. A hnung zuitu a lai khawm a phusa pawl tak khan a, Peter kha lo inring ṭeng ṭawng a ta, a ring dam hi hang dawk sang vel a ta. Chu kar chun Isun Peter la hei ko lovin, Joseph Arimathai khuoa mi la hei ti san a ta, a ti ni ma chun. A nawka chun lo inring a ta, a nawka chu second-a chu kei ni ta ding ka na ti a ta, lo inring vel a ta. Nikodem la hei ti san nawk a ta ti ni chu ti. Aw, ka ngaituo lo chu. Khang Peter le ruolhai po po khan kum thum le chanve an zui a, hluma lan intempui a, sun le zanin an riekpui, an inpawlpui. Amiruokchu saruoka an khai kang a, tu khawm an va hnai ngam ta naw lai khan mi po po an ṭinsan lai khan a ruong khawm an va hni ngam le. Joseph Arimathai khuoa le Nikodem ruok chun, kha anga Isu tienga ṭhang ngam lo, ṭhang nuom lo mi po po an ni lai khan, huoisen takin Bawrsap kuoma Isu ruong an hni a, an lak a, an phum a ni kha. Unauhai, dam lai nia ei thilthaw ei ngaituo nuom a va um de. Chuleiin mi tin ei thilthaw ang pei Lalpa Isu Krista rorelna lalṭhungpha hmaa semin a um ding a nih. Aman a mi lawmna man ei thilthaw ang peia mi pekna ding. Unauhai, chuleiin ei ngaituo nuom a va um de aw khai. Nakie ruok hin lawmman hmu lo pawla ṭhang ei ti tiin la um khawp el. Chuleiin ei thilthawhai hi, Korinth zieka, Korinth thawn khatna bung 3-a, chang 12-a inthoka 15 kha ei tiem chun, tu sinthaw khawm a kang chun, a kang hmang thei le kang hmang thei naw chanchin a ziek kha maw. Chieng deuin ei hmu kha. Unauhai, Pathien dit zawnga rawngbawl, Pathien hmu theia, Pathien dit pawm tlaka rawngbawl sinthaw va ṭul de. Ei thawhai po po hang ngaituo ta u, Pathien rama kan pek, Pathien hmingin ei ti ve po po hi. Nakie ruok hin aw Pharisaihai anga mit rawngbawl dam lo ni pal ei ta. Upahai le pastorhai mi hmu ding dam, ei kohran ṭhuoituhai mi inpak ding dam, annawleh ei lengkoa mawphurna nghat leia thaw ṭawk ṭawk mei mei dam ni pal ei ti tiin la va um de aw. Ama hmangaina leia, aman a mi sandamna hre zina, a nau ei ni leia, ama ta ei ni leia, ama ei hmangai leia, ei theina tlawm tak khawm insit ngawi ngawi ama ta dinga thaw niin la nuom a va um de. Unauhai, chuong a ni naw chun en ta u, meithainu thawlawm tlak dar tangka derep hni chau a tlak khawm kha, Pharisaihaiin an ri hum hum an tlak nekin Isun a record ṭha lem a ni kha ti. Ieng leia Isun Pharisaihai vel vela halam, thilthawna kawnga le hmu thei chun tluk lo rimin am an ni. Nisienkhawm an lungril an dik naw, an thawna san an dik naw, an thiltum an dik naw. Aw, kohran upahai, pastorhai, tirkohai, ṭhalaihai, nu le pahai, Ei u reng el hin inngaituo inla. Pathien hnung ei zuina, ei sinthaw hi lungril indik taka ama hmangaina leiin ei thaw am ti hei ngaituo nuom a va um de aw. Thupuong suo zieka Efesi kohranhai a halna tak chu iem a na? An sinthaw ṭhat po po an pâk lai zingin i hmangaina hmasa tak i bansan ta, ka dem che a nih ti le. Unauhai, Isu hmangaina leiin thaw ngei ei tiu. Chuleiin vawisun hin unauhai, lawmman semna ropui taka chun nang le kei hi aw, ieng am chang ei ta? Ka ngaituo hlak chu, aw martar lo thi tahai, Hebrai bung 11-a mihai po po, annawleh Thuthlung Thar huna mihai po po, mi hmasa lo fe hmasa tahai po po, martara lo thi tahai po po le khan hmun khatin hang ngir ve bawk ei ta. Aw, kei telul hi ieng am ka chang ding ning a ta, ka chang ding le ka lawmman ding hi iem ning a ti aw. Tirko Paula chun a dam lai ni khawmin a lawmman chang ding a hmu thei. Tuhin chu inhlanin ka um zing ta. Felna lallukhum khawm ka ta dingin siein a um ta. Chu nia chun Lalpa mi hmangaitu chun mi pek ding a nih. Unau, ei lawmman ding hi te, laia khawm hin zuk hre thei inla nuom a va um de aw. Chu ding chun inbuotsai inla nuom um tak zet hin ei hriet a nih. Ramsahaiin an fak dam, mihaiin tel soa an tlakhai dam, martara phingṭama thihai dam. Aw, Isu hming le ringtan le vuok hlum le sawisak hlum a sang tel lai hin unau, nang le kei Lalpa'n inang khat chara mi hmanga mi sandam ve bawkhai hi Lalpa ta dingin ei lo va hmang tawk naw de, i ngaituo chieng nuom a va um de aw. Unau, i ngaituo hlak am? Chuleiin vawisun hin ei ngaituo dingin dit um em em el a nih. An le chu zoa chun iem thaw nawk ei ta? Chu zoa hun hung tlung nawk ding chu Korinth hnina bung 11 kha ei tiem chun, Krista kuoma chun nunghak inthieng anga ka pekna ding cheuin pasal pakhat ka huol pek si cheu a, tiin tirko Paula'n a hril a. Chu el chau chu a ni naw, Thupuong suo bung 19 khawm kha ei en chun, Beramte mo khawm chun zo te, nuhmei nei ruoi ṭhena, nuhmei neina hun a tlung ding an ta, tiin a ziek a nih. Chuleiin Beramte nuhmei neina, mo lawmna, Isu Krista'n a thisena an thlanhai mi lawmna hun a tlung ding a nih. Chuleiin Bible hmun tam takin kohranhai hi mo le tekhin ei nih. John bung 3 chang 29 dam, Rom bung 7 chang 4 dam, Efesi bung 5 chang 25 inthoka 33, Thupuong suo bung 19 chang 7 inthoka chang 8 dam. Bung 21 chang 1 inthoka 22, bung 7 chang 7 chen dam ei tiem chun a fel em em, a chieng em em. Chuleiin Krista mo chu kohranhai hi ei nih. Chuleiin a mi thienghlim lawra ṭhanghai Krista mohai kha lawmman sem zoa khan nuoma mi tosan el ding a ni naw. A mi lawmna hun bi, mo lawmna, a mi lawmna hun, mo lawmna ruoi ṭhena um ding a nih. An hoi awm e, ieng ang takin am hi huna hin a mi lawm ding a na, ieng ang takin am aw thisena an thlansahai ei lawm huna hin Lalpa'n a mi ditsakna rawl an suo ding a na ti ei hriet thei ta nawh. Chu huna chun an nawm ei mitthlihai mi fai pek tang a ta, aw, harsa ngawi ngawihai, hieng hai rinumna tam taka inthoka hung suokhai, harsa ngawi ngawia ṭap puma dam lai nia, inhawi hmel hmu loa Lalpa ta dinga dam sung ni hun hmangtuhai, mitthli tla ngawi ngawi khawma Lalpa ta dinga ringuma an dam lai ni hmang zohai kha Lalpa'n hi huna hin chu lawmman a sem len ruolin a ditsakna vawrtawp chibai vo chuom a mi pekna ding hun chun ta ti. Chuleiin unau ritakelhai, Lalpa Isu Krista hung nawkna hi nang le kei a beiseitu ei ni. Kei chu unauhai, hi ka ringna innghatna bulpui pakhat a nih. Krista'n mi indon ding hung nawk naw ding ni sien chu ringtuhai hi ei va chaw awm de aw. Hi thutiem ropui tak hi ringtuhai dam lai ni khawma inhnemna bulpui a nih. Ngaituo hlak ei tiu ka ti. A mi hung indon ding a ni ma ngeiin. Isu mi hmangaina hi chu a va ropui de aw ti ro maw. Vantirkohai khawm hung tir sien la, zu ṭhuoi ta ro le ti sien khawm, an hung ṭhuoi el thei ding vei le. An la vantirkohai khawm hung ta lo khawmin, mithihai hung tho ta ro. La damhai hung ta ro mi ti sien khawm, ei zuk fe thei ding vei le. Chuong mei mei chu a nuom naw. Krista mi hmangaina inthuk zie hi ei ngaituo hlak am? Ama ngei hung a, a rawla mi zuk ko a, mi ṭhuoi a, van sum chunga ropuina le mi hmuok a, lawmmanhai mi sem a, mo neitun mo a nuhmei huol a dit em em a thei tawpa, incheina le ropuina le mo lawmna a buotsai ang khan, van sum chunga khin ropui taka mi lawm a tum a nih ti hi ei ngaituo ding a nih. Chuleiin unauhai, ei dam lai ni khel tieng hi an hoi ta ni, a va ropui de aw. Chuleiin ei dam lai ni ei ngaituo ding le innghatna ding chu, unauhai, iengtin am a ti a, Korinth ziek dam ei tiem a, ei umna hnuoia in hi ṭiek sien khawm aw, vana in kuta bawl lo kumkhuoa in nghet lo um zing ding ei nei a nih ti hriet a ti chu. Chuleiin unauhai, Paula bawkin a lo hmu chieng leiin aw, nakie tienga ropuina suklanga um ding le chun, vawisun nia rinum tuorhai kangte khia mi khap kar chauha um ding hin ropuina nasa taka mi siem pek a tih. Chuleiin vawisun hin ei ngaituo chieng nuom um de aw. Chuleiin Lalpa Isu Krista hung nawkna sawngkhatna, rapture-a Lalpa Isu Krista mi ṭhuoina ding hi a hnai ta ni, zan hi bo vang vang ta, khuo var ding a ni ta. Chuleiin a inlusuhai lo um chun har a hun an ta e. Inthimna thilthawhai, inthim thuom inbelhai kha pei a, var thuoma inthuom a hun ta, tiin a hril a ni kha. Tuhin chawi awi phut lai nek khan chawi sandamna chu hnai lem ta si a. Hi taka sandamna ti hi piengtharna a ni naw. Sandamna bul a ni naw. Khawvela inthoka mi sandam tak taka a kuoma mi lakna ding a nih. Rapture hi ni. Mi thienghlim lawr hi ni. Unau ditakelhai, vawisun hin chu chu ngaituo ngai ta. Awi, tulai khawvel hun hmang mek hi ei ngaituo chun, Lalpa Isu Krista hungna ding khawm hi a suk hnai em em ta. Unau, khawvel hi zuk ngaituo ta, inhawi rawng rawnga hluo i lan beisei. Khawvel hi mumal zo ta naw ni ti. Aw, chatuon khawvarna ding nghak hlak um ta ngei de. Ringtuhai chun aw hi hung tlung el ta rawh e, tiin ei ko an ta ti. Unauhai, chuleiin a poimaw em em chu nang le i sunghaiin in zo tam? Lalpa Isu Krista hung nawkna, mi thienghlim lawr sawngkhatna, van boruoka ama rawla mi zuk kona ding huna hin ṭhang dingin in pei tam? Hi poimaw em em a nih. Chuleiin vawisun hin Lalpa Isu Krista hung nawkna tieng thlir ei ta. Ama nghak zingtu, ringum taka nghaktu ni seng dinga, mani le mani insunghai inzo seng dingin ei infiel takzet a nih. Hun sien la, Lalpan a thu ei thei tawka ei hrilhai ei renga chana mal mi sawm pek raw se. Amen.